Shisabener Ma Rosalind ni ashi, nai inyakbatem asoshi, nisungeri na sempetsüa mesüra ne dang pelara ta mashitsü akok. Saka kodang nai meimba aser agütsübaji Tsüngrem tenüng nung südir, nai temoatsü tuluba meyipa angutsü. People may not reward you or thank you for what you do, but when God is your reason for loving and giving, you will receive a greater blessing in return. Nisung karibo tema nung ajak madak shisangtsü atema mapa tajung inyaka sayur, mesüra tarutsü nung pa langka ajangzüktsü atema nüburtem yarir. Saka karibo shinga nema memetetdaktsü tulung nung mapa tajung jenti inyaker. Parnoki konang aser tenüngsang mebushir, saka tanela nung tepela aser temoatsü angutsü atema inyaker, aser parnokji dang chichiba temeim mapa inyakertemji lir. Tanü aseni tangar asoshi inyakba mapatemji, kechi tangatetba nung inyaker, ibaji shisadangtsü tanep iba o ajanga asenok den jembidaktsüdi.